Karşına kurbağa vuruyor. Tamam. Kek. Çıkmıyor ki gördüm. Dur Hacı senin de böyle oldu. Yavaş yavaş. Dur oğlum sen. Valla şey oluyor ya. O da kafanı çek. Biraz sana Utanıyorsun. Adam var yani ona verin. Adam öldü yani gönderin. Bir ötelemde kendini televizyonda görüyorum. YouTube'da çıkıyor. Videsi çekiyor. O da kafanı çek. Mazot bitti şimdi. Mazot geldi. Beyaz ana sarıldı ama. Beyaz onu görünce şey sanırım. Onu gördünüz mü? He. Canım şimdi içine sıçtın ya. Çekin mi ama? Ne? Ağzına biraz yana. Ağzına gel git şöyle. Birini de al. Dur bir tüksün. İçin. Ne? Dur be. Tekrar bak. Geldi. Çok çeşit doğruluyor bak. Bak bir sızın var. Ne çağırdı şimdi? Öyle oynuyor mu? Benim evine giriyorum. Osman da bugün horladı ben çek. O ne lan? Şey yapıyorsun. Neden bu? Ama yastığı iyi oldu mu? Fazla yaklaşmıyor. Dağılmaz ya. Sanki de çay kaynatır gibi. Vallahi bana bir yerden koy. Oradan inir. Şöyle bol koy. Ama bu çalışmıyor. Pati çekiyor. Ay babası çekiyor.